Singhason, Borjan, Amreng lapen Hamren a-constituency APHLC kekroithip arat CEM Bungalow along BJP chingbedun tanglo. Pini CEM Bungalow along ke-ongdung APHLC kekroi arat BJP along chepa-okdun tanglilo. Constituency phli lake Singhason, Borjan, Amreng lapen Hamren constituency along APHLC kekroithip arat atum methang asong aphan ning chethip muvelo lapen abatai tin ta election keremdun anparta social media along ingtang chot ke election hai un-e pura alanglitum chingvaisi lapuke chokchelo pura CEM Doctor Tuliram Ronghang along lamthe paledam ateng pini adap CEM Bungalow along alanglitum BJP along chingbedun tanglo. Kevangji atum doveklang puta mei along thanpo. Bangso amei along Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso, Board Chairman Laichan Engleng, Board Chairman Bijoy Teron atum pensi alanglitum aphan dengponlo. Amar Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Amar Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang long live. Long live, long live. Doctor Tuliram Ronghang long live. Long live, long live. Doctor Tuliram Ronghang achithai piding nang ma? Piding nang, piding nang. Dak EM sir along kevang ke APHLC aphan ning kedokde asonsi theklonglo, athema APHLC atum ke non ketheklong anta latum chikri bomlo, lasi nelitum ta APHLC along ke nelitum Langsotoroi pen arong asor nelitum ta dodun nangnelo pu nelitum ta angkling si chingvaisi. Ila pen la EM sir, CEM sir aphan ta theklongsi alangli siya mesen. Itum thekdun longlo, ata alam ta longlo, akam ta theklonglo, lasi so chepa-okdunji aphansi nelitum Langsotoroi asor ta pini nang nangjonlo. Kem damdun pemepo, damdun pemepo pusi ning theklong pensi itum ta EM sir along vangsi nangjonlun thulo nelitum ta. Te nanglitum laso aputhak than pachini. APHLC aphan ning kethe ta avedetlo, alanglitum keklem kedam ta chokchedetlo. Alangtum, tema, alangtum along nelitum charchung, acharchung, nelitum akerap ta nelitum aphan nangpithekthe. Thang ta nangpithekthe, lasi nelitum chi-urun koklo hapu pen ke. APHLC along ke, lasi EM sir alongsi chijukdunpo. Klemdun peme damdun pemepo pulo. Nelitum group abang ke, nelitum Langsotoroi pen abang ke. Don phli arat lo. Ko-an ha? Don ingkoi ra phli. Ko-an ha constituency lo lake? Amreng. Amreng. Amreng, Amreng constituency. Itum a-PS ke, Longlinthan Duri Kili. Pastor bote neligne. Japuyo kapura kaya pulang ini. Angela, putuk, putuk. Di, kan mulai kardom, kardom. Di, kardom, hari ini mulai kapel. Ajo ta sono, officer to nahai, ko chingvai. Apo, ajo ta, bai, dolo lake, pati boglo, mesenlo, clear, apenang atu beta. Non ke Honghari pu toklongpo. Itum ke Hindu kali mati. Itum CEM sir ke si puer ke. Itum ke Karbi atum ke. Karbi Hindu ta kali. Christian ta kali. Lokhimon ta kali. Karbi Honghari lo. Ako edi kamra ke hai. Nang lo. Lasi neli kakita pu hai. Karli, Karbi, Karbi jo. Hello. Dhorom akleng. Ke akleng si lo. Jehovah kato me ke pinchong lo. Lam me pinchong lo. Ame thangal je kerang lo, muni na chip lo, amen ta Adam si lo. Ya. Di. Inso aphan, Adam aphan ame kejang ware pak en thulo lo. Lasi halaso ahut ke Adam pen Eva aphan chip lo. Lasi si dorap lo. Pini arni an ta edi. Pachor baru lo pulang te. Adam asap si lo. Lasi Adam buka kaprek meaning avelo. Adam ke halaso Adam lo. Halaso Adam la kaprek avelo. Abinong ke. Si, itum ke kaching kali, kaching cholong mati. Nangtum lain mai. Hala itum non Karbi Honghari atum ta. Pengar kilo pulang te, body to ela. Kene, ting nampidun. Jo lasonsi penang a-church ke rapdun long nelitum setame. Lasi cheram nang lata pen puni pen pulo kumin chur puri kuma CEM sir aphan, atu alo pinang, kim pinang. Lahelo nanglitum keklem ta mesenlo. Ilitum a-Bible along ta nangtokpilo ke. Hala Roman angdengpi 13 angdengso 1 pen 2 along nanglitum langdet theklongji. Det keja atum alam kroi masi pu hedi. Athak atom kipi lapu helo mati ani nang porhi pipo hade ho. Roman angdengpi 13 angdengso 1 pen 2 along lang nang hade. Athak atom ketok kipi lapu helo det keja atum alam kroi masi. Di nanglitum si chinipon neli pen non parte. Abangphutin ta det keja atum alam kroi masi. Pima Arnam aning kehang kalite baduta keja abang plang un-e pu ke. Di Arnam aning kehang kalite baduta keja abang plang un-e pusi pu. Pini nangli pastor punon gaonbura punon tame kadokave Arnam si nangbak. Rat nangkebak mane Arnam si nangbak. Rat Arnam ahirjume ke.